بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Ӏумдатул Ахькам чуьра жайна дара вай дӀахьош, ламазан жайна дуьйцуш. Со 129-гӀа долу хьадис тӀе кхаьчнера со. Ламаз дацдарах лаьцна дуьйцу жайна ду кхара. Ламаз дацдар. Сафарехь вай хьалха дийцина долу тӀаьххьара урокехь ламаз тӀетӀозар дийцира вай сафарехь, хӀинца ламаз дацдар дуьйцур ду вай. Ламаз дацдарах лаьцна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дацдеш хилла, и ламаз дацдар диъ ракаӀат чан бен хьакхалаш дац шуна. Диъ ракаӀат долу ламаз чан бен хьакхалаш дац, иза Ӏеламнехан хилла барт бу, Ибн Мунзирс ма-дарри, ши ракаӀатий, кхо ракаӀатий долуш долу Ӏуьйра ламазий, маьркӀаж ламазий дацдеш дац аьлла Ӏеламнехан хилла барт бу. И ши хьадеш дац вообще. Дацдеш дерг диъ ракаӀат долу ламаз ду. Иза делкъий, малхбузарий, пхьуьйра ламазий ду. ТӀаккха оцу ламаз дацдаранна, ламаз дацдаранна а, цунна цхьа сабаб бен яц, то есть цхьа бахьана бен дац, иза сафар ю. То есть новкъахь хилча бен ламаз дацдеш йолуш дац вай. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, вайна елла рухсат ю иза. ТӀаккха тахана лор ду хьадис, Ибн Ӏумарс дуьйцу хьадис ду яра, вай ма-аллари, Ӏумдатул Ахькама жайна Бухари, Муслима барт хилла долу, иггур цӀена хилла долу хьадис ду, кхеш долчарах иггур цӀена хьадис, Бухари, Муслим шинне барт хилла долу хьадис ду. Яра вай доьшуш долу Ӏумдатул Ахькама а, шинне а барт хилла долу хьадис ду кхеш. ТӀаккха цо, Ибн Ӏумарс, олу, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сафарехь хиллера ша аьлла. Сафарехь хиллера ша, فكان لا يزيد في السفر على الركعتين. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сафарехь волчу хенахь шиъ ракаӀат елла сов ца доккхура аьлла, Ибн Ӏумарс хьадиа. Диъ ракаӀат долу ламаз ша ши ракаӀат бен ца дора цо сафарехь аьлла. Ткъа Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакрца а хилла ша сафарехь, Ӏумарца а хилла ша, Ӏусманца а хилла ша, цара цхьаммо а шиъ ракаӀат елла сов доккхуш дацара диъ ракаӀат долуш долу ламаз сафарехь шаьш долчу хенахь аьлла, Ибн Ӏумарс хьадахьа иза. ТӀаккха Муслим риваят ю еана, то яра Бухари риваят яра, Муслим риваят чохь жимма совнах ду, деана, цо ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цецбевлира бах, шаьш ламаз деш болуш Делан Элчано ши ракаӀат дира бах сафарехь цхьаъ. Цецбевлла нах дӀасахьоьжуш бара бах, дӀасахьаьжча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша новкъахь вацахьара, ша кхочушдийр дара ламаз аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира бах. ТӀаккха иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайх бина болу къинхетам бу иза. И Ибн Ӏумарс и хьадис даладо Делан Элчанца, халифашца ша волчу хенахь шен хилла долу хьал, сафаргахь шайн хилла долу хьал даладо цо, и ламаз цара диъ ракаӀат ламаз ши ракаӀат бен ца дора аьлла сафарехь. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь шеко йоцуш къовсам бу цу хьокъехь, вайн ма-хаари дукхах долу масаилаш тӀехь Ӏеламнехан къовсам бу. ТӀаккха и кхо и мазхӀаб, имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад мазхӀаба а, уьш кхо и цара аьлларг иза суннат ду аьлла цара. Суннат ду иза, дацдар гӀолехь ду, амма деха дича а кхочуш хир ду цунна ламаз аьлла цара. То есть кхочуш цо диъ ракаӀат дахьа а хӀумма а дац, амма суннат дерг, гӀолехь дерг цара ши ракаӀат дар ду аьлла. Амма Абу Хьанифа мазхӀаба цара ваджиб ду аьлла дацдан. Ваджиб ду дацдан. Деха цо дахьа, диъ ракаӀат дахьа цунна иза кхочуш хир дац аьлла Абу Хьанифаса, иза цунна мазхӀаб ду. Амма цу тӀехь хӀо кхера а далилаш ду, вукху кхера а далилаш ду, Абу Хьанифаса далилаш даладо, Делан Элчан, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис даладо цо, Ӏайшатигара, ламаз дуьххьара тӀедожийначу хенахь ши ракаӀат дара, цул тӀаьхьа вай Медине сехьадевлла, пачхьалкх дӀа ма гӀуьттинехь, вай гӀуллакх дӀатоха ма деллехь, АллахӀ Дала кхин шиш ракаӀат тӀетуьйхира аьлла, делкъанний, малхбузарний, пхьуьйранний. Аслунгахь шиш ракаӀат дара аьлла, Ӏайшата даладо хьадис. ТӀаккха иза дуьххьара ламаз вайна тӀедуьссинчу хенахь шиш ракаӀат хилла уьш мел дерш а маьркӀаж доцург. МаьркӀаж кхоъ хилла. ТӀаккха и юха жимма гӀуллакх чӀагӀдала ма доладеллехь, ислам динан гӀуллакх чӀагӀдала ма доладеллехь, шиш ракаӀат тӀетоьхна. ТӀаккха иза Ӏайшатигара деана хьадис ду иза, Делан Элчано аьлла дац иза, тӀаккха Ӏайшатигара деана долу дела иза, цунна Делан Элчанера санна хьукм ца хуьлу цунна аьлла, жоп делла Ӏелимнаха цунна. ТӀаккха къовсам бу-кх цу тӀехь муха дийча, амма гӀолехь дерг шеко йоцуш, гӀолехь дерг иза суннат хилар ду, дукхахболу Ӏелимнах цу тӀехь хилар ду. ТӀаккха и Ӏайшатигара кхин а хьадис деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сафарехь волчу хенахь дац дора, наггахь дах дора, наггахь марха достар, наггахь марха лоцар аьлла. Ткъа иза деана, тӀаккха цо билгалдоккху, иза цо дац деш, наггахь дах деш хилла, дах деш а вайн меттигаш еана, иза ша цхьана метте дӀатарвелла, хиъна вехаш волчу хенахь, цо дина аьлла, деана иза. Хьаж деш волчу хенахь Минахь дина аьлла деана иза. Амма иза гӀолехь дерг, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс олу, иза гӀолехь дерг мусафиран ламаз дацдар ду, иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьукм ду. ТӀаккха Бухари, Муслим чу хьадис ду, цу хьокъехь Делан Элчано массо а хенахь шен сафарехь ламаз дац дора аьлла. ТӀаккха цунна Ӏамал ю иза, Делан Элчан Ӏамал ю иза, амма Делан Элчангара шегара деана къамел дац, яра делаш, яра ма делаш аьлла. Яра дац делаш, яра дах делаш аьлла деана меттиг яц, амма Делан Элчано иштта дина аьлла меттигаш ю деана Бухари, Муслим чохь. Цундела вайна Делан Элчанера, цунна вай ма-алларе, Делан Элчанера, цо аьлла долу дешах хьаоьцу вай суннат, цо йина йолу Ӏамалах хьаоьцу вай суннат. ТӀаккха цо дина долу мукъарлонах хьаоьцу вай суннат. Масалан, цхьаммо цхьаъ дан а дина, Делан Элчано цунна мукъарло яхь, цо цунна, цуьнга хӀума ца алахьа, иза суннат лору Ӏелимнаха. Иштта хьал ду цунаха, яра ламаза дацдар гӀолехь ду шуна сафарехь шаьш далехь. ТӀаккха окху хьадисехь вайна хилла болла пайданаш дийцича, и ламаза дацдара суннат хилар ду, диъ ракаӀат долу ламаз ши ракаӀат суннат тӀе кхаччалц, ши ракаӀат тӀе кхаччалц дацдар ду. ТӀаккха юха иза Делан Элчанера а, цунна халифашкара деана суннат хилар ду. ТӀаккха и ша ламаз дацдара массо а хенахь ду шуна, муьлхха сафарехь. Хьаж деш хуьлийла иза, жихӀад деш хуьлийла иза, АллахӀана муьтӀахь волуш сафар хуьлийла иза, я АллахӀана Ӏеса волуш сафар хуьлийла иза, я муьлхха сафар хуьлийла иза аьлла-кх Ӏелимнаха. ТӀаккха Нававичо олу иза, Ӏелимнаха мел йолу сафар цу тӀе дӀа тӀетоьхна, садоӀа воьдуш валехь, АллахӀан цхьа АллахӀан динан дуьхьа цхьа пайда бан воьдуш валехь, я жихӀаде воьдуш валехь, я хьаж дан воьдуш валехь, муьлхха сафаре воьдуш валехьа, иза дацдан йиш йолуш ву иза ламаз. Амма цхьаболчара аьлла, АллахӀан Ӏеса вала иза воьдуш валехь, масалан, цхьа вон хӀума дан воьдуш ву-кх иза, я цхьа саг вен воьдуш ву, я зина дан воьдуш ву, и цхьанхьа са новкъа а ваьлла. Иштта меттехь цхьаболчара мегар дац аьлла, амма деана далил дац конкретно мегар дац аьлла. Иза бусулба болчера дӀа ма ца волу иза, АллахӀан Ӏеса вала воьдуш валехь а, ткъа ламаз иштта, иштта дан дезаш ву иза, ткъа АллахӀ Дала ослунгахьа массаьрна а дина рухсат ю яра, и рухсата масса цхьа Делан Элчано билгалйина меттиг бац яра, иштта муьтӀахь вай, АллахӀан муьтӀахь волчун ду шуна, воцучун дац шуна аьлла деана меттиг яц вайн. ТӀаккха вайна окху хьадискахьа билгал долу АллахӀе вай царна болуш болу къинхетам а, и вай шариӀатта кхоччуш хилла, цӀена хилла, уггаре атта хилла долу шариӀат хилара билгал долу вайн, хӀунда аьлча адаман цхьа жимма а хало йолуш йолу меттиг АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, вайх къинхетам бина, вайна атта дан гӀерташ, ламаз дац дина вайна, деха долуш долу ламаз тӀетӀоза ма гина вайна, шен хен-хенахь дан дезаш долу ламаз. Цундела АллахӀа вайх къинхетам бина хилар билгало ю вайн. ТӀаккха и яра хьадиса муьлхха сафараха хьакхаделла ду шуна. Еха сафар хуьлийла иза, йоца сафар хуьлийла иза, башхалла яц иза. Цхьа километраш цхьа а билгалдина дац кхузахьа, сафар аьлла билгалдина ду. Сафара, ткъа Ибн Таймияс олу иза, муьлхха а сафар ала йиш йолуш долу, муьлхха сафар ала йиш йолуш долу новкъахьа ламаз дац дан йиш йолуш ду олий. Ламаз дац дан йиш йолуш ду, ламаз тӀетӀоза йиш йолуш ду, сафар аьлла нахана юкъахьа иза лелаш хӀума далехь. Масалан, цхьанхьа гӀалара Аргуне воьдуш сафар иза наха лорур ю я яц хьожа хьо, хьайн махкахь. Иза лорур яцахь, ахь сафар ламаз ца до цигахь. Масалан, гӀалара Хасавюрт, масалан, сафар лорий, лору, масалан. Мелла а километр цига елахь, 80 елахь, 70 елахь, 60 елахь, башхалла яц иза, наха цунах сафар леричхьана. Хьо мусафир ву аьлла хьуна цӀе тоха, иза мегаш хилчхьана, иза сафар лоруш ю, иза мухьаддисша, хьадис бикахь болуш болу Ӏеламнаха массара, иштта цу хӀуманна тӀе чӀагӀдо иза, километраш царна душ дац, иза нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна хьош ву и сафара, сафар ю яц олий. Олий Шайхул-Ислам Ибн Таймияса шен МаджмуӀул-Фатава чохь иза чӀагӀдина и мнени. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.